Чӑн малтанах уява пухӑннӑ хастарсене пукане театрӗн артисчӗсем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа хатӗрленӗ спектакльпа паллаштарчӗҫ. Чуна ҫӳҫентерекен пулӑмсем кашни ҫыннӑн чӗрине пырса тивеҫҫӗ. Хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ пултарулӑх конкурсӗ те тепӗр хутчен паттӑрла ӗҫсене аса илме хистекен ырӑ пулӑм. Ярды фольк-ушкӑн та конкурсран айккинче юлман. Сухапляс тенин те вӑл чӑвашла куҫарсассӑн кӗвӗсӗр, ҫапла пӗр музыкӑсӑр, инструментсӑр юрланине пӗлтерет. Мӗншӗн сухапляс теҫҫӗ? Вӑл ҫак юра ӗнтӗ пӗтӗм Раҫҫейри ҫынсем юрлаҫҫӗ, вӑл тӗрӗссипе каласан вырӑс юрри тейӗпӗр-ха ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пӗтӗм гармонистсем, пӗтӗм арҫынсем, кам купӑспа калама пӗлет, пурте вӑрҫӑна тухса кайнӑ. Юрӑ калӑплама хавхалану кирлӗ. Кӗске кино ӳкерме вара ҫак историллӗ пулӑмсене тата та тӗплӗнрех тишкерни вырӑнлӑ. Унсӑр пуҫне вӑл вӑхӑтри пулӑмсене тумтир урлӑ, ӗҫ хатӗрӗсем, кил-ҫурт таврашӗ тата ытти вак-тӗвек хатӗрсем урлӑ кӑтартса пама тӑрӑшмалла. Виноградовсем конкурса ҫемьепе пӗрле хутшӑннӑ. Вӗсем халӗ ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче. Кино ӳкерме вара хӑйсен йӑхӗнчи аслӑ ӑрури ҫынсен ӗҫ паттӑрлӑхне вӑрҫӑ кунӗсене тишкерни хистенӗ. Ку пирӗн видео пӗрремӗш видео мар. Мӗншӗн тесен эпир чи малтан асатте пирки тунӑччӗ. Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ ячӗпе. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн 41-мӗш ҫултанпа пуҫласа 45-мӗш ҫул таранах вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ, каялла ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Вӑл пирӗншӗн чӑн-чӑн паттӑр. Ҫавӑнпа та Пирӗншӗн тӗллев, пирӗн долг ҫавсем пирки каласа кӑтартмашкӑн. Конкурса хутшӑнакансем йышлӑн пулнӑ. Юрӑ-кӗвӗ номинацийӗнче ҫеҫ, тӗслӗхрен, пилӗкҫӗре яхӑн ӗҫ йышӑннӑ. Чи хастаррисем вара паян сцена ҫинче. Унсӑр пуҫне малашне ҫак юрӑсене интернет уҫлӑхӗнчи ятарлӑ хутламсенче итлеме май пулӗ. Ку ӗҫ вӑл ӑнсӑртран ӳссе тухнӑ юр пулчӗ. Эпир хамӑр культура ҫуртӗнче спектакль валли темиҫе юр хайлас терӗмӗр. Темиҫе анчах та пӗр ӗҫ ҫинче чарӑнса тӑма тиврӗ. Шӑпах ҫак ӗҫе чӑвашла ҫыртарнӑччӗ. Анчах та спектакль эпир вырӑсла турӑмӑр, ҫавӑнпа та юра ачана илсе хутӑмӑр. Ӗҫтешсем тытнӑ та ҫак юра конкурса ярса панӑ. Вот ҫавӑнтан пуҫланчӗ те малаллахи ҫак юрӑ аталанӑвӗ. Ялтан виҫ-тӑват хӗрарӑм ҫав мӗнре ӗҫленӗ. Марипа тетпӗр. Вот вӗсем каласа панине илтнӗ эпӗ. Вӗсем каласа панӑ чухне ман ҫурӑм сивӗ чупатчӗҫ. Куҫҫулӗпе те тухмастчӗ вӑл. Ну, ҫавна каласа паратчӗ. Ҫавӑнпа та ман ҫакӑн пек юрӑ тӑвасах килчӗ. Юрӑ-кӗвӗ-и, кино е спектакль – ҫакӑ пӗтӗмпех тыл ӗҫченӗсен паттӑрла утӑмӗсене историре палӑртса хӑварма май паракан илемлӗх хатӗрӗ пулса тӑрать, палӑртаҫҫӗ конкурса йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Сергей Емельянов.